Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, saudaraku. Selamat berjumpa kembali bersama saya, Jelajah Parit Channel. Oke, yang baru bergabung, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya bosku, agar bisa membantu channel ini. Dan yang udah lama bergabung, terima kasih banyak, yang sebesar-besarnya saya ucapkan. Oke bosku, kali ini kita mancing lagi, mancing dan mancing ya bosku, karena itu konten kita. Oke bosku, mancingnya di paret lagi ya bosku. Paret sekecil ini, panjang tapi ya bosku paretnya. Namanya paret kanal, kalau nggak paret kanal ya mungkin kalian beko. Oke ya, tanpa berlama-lama langsung kita uncal, dan waktunya udah sore bosku, karena kerja dulu tadi kan. Oke, lanjut bosku, kita uncal. Uncalnya bosku, bismillahirrahmanirrahim. Mana tahu ada cintanya di sini bos. Oke brother, udah kita uncal. Mana tahu ada cintanya, ada rezekinya sore hari ini. Dimakan bos, dimakan bos. Sikat, kena bos. Kenapa nih? Aduh. Alhamdulillah. Perdana bosku. Wih, gemuknya. Mbak Nilapia bosku. Size-nya lumayan. 3 jari. 3 jari mulus, bersih. Jujur sedikit. Oke, lanjut bosku. Amis juga channel kita. Nggak tahu ada tambahnya, ada abangnya, ada adiknya. Adiknya nggak usah, yang kecil kali, abangnya aja. Oke, lanjut. Abangnya mana tahu datat. Ikannya nampak bos, tapi masih payah, jarang makannya. Masih belum lah. Makan lagi bos. Ayo teruskan. Sangar. Ayo, bawa jalan. Bawa jalan. Bawa jalan loh. Udah nyampe tenggorokan rupanya bos. Agak rada jauh. Rada jauh ngalungna. Ya bosku, size-nya lumayan ya. 2 jari lebih, 3 jari, layak konsumsi. Mantap. Lanjut bosku.
Ada pergerakan lagi bos. Bawanya kok kemari. Ayo bawa lagi. Ayo tenggelamkan, biar tahu aku kalau udah makan kamu. Udah belum ya? Udah paling. Kan betul bosku. Mantap strike bosku. Alhamdulillah. Bosku, ini size-nya agak nambah ya bosku. 4 jari bosku. 4 jari. Jos. Lanjut. Uncal maning. Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Serius ini ditelan. Hop, langsung lagi. Ayo. Wih, setrek langsung bosku. Alhamdulillah. Streknya lumayan size-nya bos. Masih layak konsumsi. Jos, lokasinya banyak lumutnya Jos. Apa? Brother kok Jos. Oke lanjut. Oke bosku, kita geser agak mendepan ya, agak kedepanan sedikit, nggak payah muncalnya. Muncal lagi bos. Agak ke depan sedikit ya. Makan lagi brother, langsung dimakan. Udah hilang. Terus sikat. Alhamdulillah. Setrek 5 brother. 5 apa 6? Alhamdulillah. Size-nya lumayan ya brother. Nilainya hitam, di paret hitam pula, air hitam ya brother. Oke brother, lanjut. Pas. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo telan. Telan. Kau naik udah lagu. Manggang dulu aku. Bismillahirrahmanirrahim. Udah ada belum? Sikat. Belum bosku. Udah ikan kecil, terasa kali. Oke lah bosku, sekian dulu video kita hari ini. Tengok bosku, udah mendung, nampaknya cerah ya kan. Kita makan dulu. Itu anak mama saya lagi makan. Paling gede dari saya anak mama saya. Oke. Ikan guys. Udah sore bosku. Enak. Oke bosku, dan itulah keseruan kita hari ini. Berangkatnya pun sore ya bos. Lumayan dapat berapa poin. Gosong ikanku. Ini kita manggang ikannya bos. Alhamdulillah, kita syukuri. Sekian dan terima kasih saya ucapkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, subscribe ya bosku, komen dan share juga ya. Terima kasih. Dah. Rasakan kan? Dibrongos bosku, dibrongos. Matang. Oke lah, kira manis bosku.
lupa teman-teman.